Cześć, z tej strony Marek Denus. Nastąpiła ta chwila, na którą wiele ludzi czekało, czyli składamy dzisiaj Monstera do całości. Jest pięknie wypolerowany. Wszystko zobaczycie w tym odcinku. Tak jak mówiłem, mamy tu przygotowane rzeczy. Wszystkie zostały wyczyszczone. Tutaj mamy przygotowane nowe śruby, naklejki oraz uszczelki. Dodatkowo, co było męką dla mnie, polerowanie tych elementów. Zostawiłem specjalnie jedną lagę dolną, żeby pokazać Wam mniej więcej, jak to zrobić u siebie w domu, na przykład jak będziecie chcieli sami sobie zrobić renowację Monstera. Więc zaraz przejdziemy do drugiego pomieszczenia i pokażę mniej więcej, jak to wypolerować. Dobra, jesteśmy w pomieszczeniu takim brudnym, moim roboczym, gdzie to wszystko polerowałem. Dolną goleń włożyłem do szczęk aluminiowych, żeby jej nie porysować, a w czasie polerowania, żeby było mi łatwiej. Na początek bierzemy sobie papier 1000 wodny. Ja robiłem sobie to tak, że ucinałem gdzieś tej szerokości paski papieru. O, coś takiego. Tu mam przygotowaną w kubeczku wodę. Namaczam troszkę i robiłem to w taki sposób. Następnym krokiem jest to papier 1500 i tak samo jak poprzednim razem ucinamy sobie pasek tego papieru. Fajnie robić to w pomieszczeniu, gdzie możecie trochę ubrudzić rzeczy, bo przy polerowaniu czy tu właśnie tym szlifowaniu to będzie naprawdę dużo brudu. Następnie bierzemy papier 2000 wodny i robimy tak samo jak z poprzednimi dwoma. Dochodzimy do takiego efektu, jak tutaj widać, po papierze 2000 wodnym i teraz zastosuję, ja to nazywam włókninką. Możecie dostać takie włókniwo ścierne, ja kupiłem na przykład w Castoramie, ale w każdym chyba sklepie będzie. Będę szlifować również tak samo jak papierem tą dolną goleń. Mniej więcej wycinam taki kawałek, to jest około 4 cm. I takimi ruchami całą powierzchnię szlifuję. Możecie zobaczyć, jaki już jest efekt mniej więcej tutaj, a na tej płaszczyźnie. Już mniej więcej łapiemy jakiś połysk. Ale jeszcze przed połyskiem to długa droga. Po zastosowaniu włókninki mamy ładnie już widać połysk i ładne polerowanie. Teraz zajmiemy się polerowaniem mechanicznym. Tutaj mam taką polerkę małą z Parkside'a, wiadomo z jakiego sklepu. Do tego mam tutaj taki krążek polerski z bawełny. Najważniejsze jest to, jak polerujecie aluminium, żeby nie nagrzewać materiału. To jest najważniejsze. Do tego też użyjemy tej pasty. W linku na dole pod filmem będziecie mieli możliwość gdzieś ją kupić na Allegro czy coś, a tutaj możecie sobie zobaczyć. Do polerowania jest dobrze ubrać sobie okulary, żeby pasta Wam nie chlapała w oczy i dodatkowo jakiś fartuch albo stara odzież. Zaczynamy. Nakładamy sobie trochę pasty. Staramy się jak najmniej, żeby temperatury nabierało w miejscu. Czyli nie dociskamy mocno w jednym miejscu, tylko lecimy dookoła. I wszystko robimy takim zwinnym ruchem, z lekkim dociskiem.
Wycieramy wszystko czystym ręcznikiem bawełnianym. Mniej więcej, już widać, że jest bardzo ładny połysk, ale jeszcze to przelecę drugi raz i później jeszcze będziemy polerować ręcznie. Jesteśmy po drugiej polerce mechanicznej, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Fajny jest efekt. Odtuścimy. Biorę czystą szmatę i na nią będę dawać pastę i wszystko będę polerować ręcznie, tak jak szlifowałem papierami. Czyli troszkę tutaj rozprowadzimy i taką techniką polerujemy wszystko ręcznie. Dobra, jesteśmy po ręcznym polerowaniu. Wszystko sobie wyczyścimy, odtuścimy i jest gotowe do montażu. O, ten efekt to już widać, lusterko ładne. Możecie zobaczyć. Zaczynamy od wkładania uszczelek. Zaczynamy od uszczelki olejowej. Mamy do tego też specjalny wybijak zrobiony. Dobra, to lecimy. Podkładka tak jak była wcześniej. Mocujemy ją tutaj. Ja zawsze uszczelki, jak będę je wbijać, jak wbijam, lekko tutaj daję oleju, żeby fajnie nam się tu wpasowały. Wciskamy ją delikatnie, powoli. Może sama wejdzie? No raczej nie. Mamy trochę włożoną tą uszczelkę. Bierzemy wybijak. Ja zawsze delikatnie gumowym młotkiem sprawdzamy. Weźmiemy sobie tutaj sprężynkę, która zabezpiecza uszczelkę. Ostrożnie, pomału sobie tutaj ją wkładamy. O, i tutaj spójrzcie, najważniejsze jest, żeby ona w ten rowek tutaj weszła. Ok, mamy założoną uszczelkę olejową wraz z pierścieniem zabezpieczającym. Teraz wezmę uszczelkę kurzową. Uszczelki kurzowej nie trzeba tak smarować, bo ona płycej wchodzi, więc normalnie przykładamy tutaj sobie lekko. Bijamy, ona nawet powinna czasem sama wejść, ale sobie tutaj dobijemy delikatnie. Możecie zobaczyć tutaj krawędź uszczelki, wszystko fajnie wygląda, jest elegancko. Z drugą goleniem robimy tak samo. Delikatnie tutaj smarujemy uszczelki smarem, jedna i druga. Uszczelki nowe założyliśmy, zamienniki. Mam mały dostęp do nich, więc jak ktoś by potrzebował, w komentarzu albo prywatnej wiadomości udzielę mu pełnej informacji co do tego. Zakładamy lagę. Delikatnie, powoli, bez pośpiechu. O, sprawdzamy, czy wszystko działa. Można tu zobaczyć, jak ładnie uszczelka zbiera. Ok, jedną lagę mamy. Rozbieramy sobie tłumik, żeby wyciągnąć sprężynę. Tu pamiętajcie, jest lewy gwint. Żeby go zalać, musimy to wszystko zdjąć. Oraz sprężyną. Mamy tutaj tłumik, dajemy sprężynkę tutaj pod tłumik i wkładamy go do goleni. O, mamy tutaj, wystaje nam szpilka. Bierzemy sobie przedłużkę, nasadka 15, naciskamy delikatnie tutaj tłumik i wkręcamy. Na razie wkręcamy ręcznie, później użyjemy grzechotki do tego.
Czujemy opór. Dokręcamy. Ok, dobra. Teraz następna część. Lagę dajemy na maksa też w dół. I teraz ważna rzecz. Będziemy wlewać olej. Olej musi znajdować się 10 cm od wysokości tutaj góry lagi. Więc wlewamy. Ja użyję Motorexa 7,5. No i wlewamy w takim razie. Tutaj na początku można śmiało, bo on trochę wypije nam tego oleju. Dobra, słyszymy bąbelki. Trochę go poruszamy. O, już zaczyna tłumienie pracować. Dobra, ja sobie tak wzrokowo zobaczę, ile mniej więcej. O, jeszcze lania. Ok. I zaraz otworzę kolejną butelkę i będziemy wlewać olej. Wzrokowo sobie sprawdziłem, że jesteśmy w miarę przy końcu. Przygotowałem sobie taką mezurkę, tak to się nazywa? Chyba tak, nieważne, ale tutaj mamy podane wartości i tu już będę sobie spokojnie, powoli ten olej wlewał. Więc wlewam sobie olej, żeby precyzyjnie go podawać. I teraz powoli leję i będziemy sprawdzać stan oleju. Musi być 10 cm od górnej krawędzi lagi. Do zmierzenia ja używam miarki. Ona jest czysta. Wkładam. O, zanurzyło się, więc mamy 10 cm. Jeśli wszystko nam gra, olej sobie odstawimy. Będziemy wkładać teraz sprężynę. Pamiętajcie, że tłumik nam, jak puścicie go, to on ucieka. Więc sobie możecie złapać tak. Tak, tutaj. I szybko w miarę to zrobić, żeby go złapać. Dalej dajemy tutaj z tworzywa tą przekładkę. No i zakręcamy. Pamiętamy, że tu jest lewy gwint. Tą nakrętką aluminiową. Wkręcamy do oporu praktycznie. Tutaj ładnie wszystko układamy. Kręcimy. Dajemy górnego kapa i dajemy zawleczkę. Mamy zawleczkę, dokręcimy sobie całą lagę na razie lekko. Mocniej dokręcimy dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli koronę i półki. Więc na razie to lekko sobie dokręcimy tyle, ile jesteśmy w stanie złapać. Dobra. Teraz sobie odkręcimy regulację i sprawdzimy, czy wszystko działa. O, możemy zobaczyć tutaj właśnie, jak tłumienie. Wszystko jest, czyli ilość oleju zgadza się. Teraz zamontujemy jeszcze taki czerwony regulator. On jest na śrubę robaczkową. Ok, sobie go dokręcimy tutaj. Delikatnie, bo to jest mała śruba. O, jest. I tutaj wszystko nam ładnie się kręci. Ok, mamy booster wypolerowany bardzo ładnie. I teraz będziemy montować. Tu mam przygotowane nowe śruby z nierdzewki. Przed włożeniem użyjemy niebieskiego kleju, żeby je połączyć, żeby się nie odkręciły. Wszystkie śruby mamy przygotowane. Mamy również klucz dynamometryczny. Ja będę dokręcał siłą około 6 Nm. Tutaj sobie ustawiam. Daję. Póki co na razie będziemy je sobie na luźno wkręcać ręcznie. Przykładamy booster.
oraz śruby i wszystko sobie ręcznie na luźno zrobimy, bez jakiegoś ciśnienia. Ok, jedną mamy i po kolei sobie złapiemy je na luźno na razie i później będziemy kluczem dynamometrycznym dokręcać. Dobra, to mamy też złapaną i teraz trzecia, ostatnia na tą stronę. Kręcimy delikatnie i sprawdzamy, czy gwint nie jest uszkodzony, ani krzywo nie wkręcamy. Teraz użyjemy klucza i będziemy dokręcać po kolei. Nie dokręcamy też na maksa, tylko po kolei każdą śrubę. Mniej więcej równo. I tak samo robimy z drugą stroną. Mamy już mniej więcej wszystko złożone. Booster jest dokręcony. Śruby są zabezpieczone też klejem. No to montujemy te cudowne półeczki. Ok. Wszystko mamy, tak jak wcześniej mówiłem, wyczyszczone. Montujemy je luźno, bez śrub. Wkładamy. Tu mamy pierwsze przejście. Zauważcie, że tu mamy wyżłobienie na te półki. Więc mniej więcej wiemy, jak je ustawić sobie. Wyciągamy troszkę je. Ok. Dobra. Za wysoko. Dobra. Tu nawet możecie sobie sprawdzić. Tu mamy wyżłobienie takie i do tego momentu po prostu ustawiamy tą półkę. Czyli tu trochę w dół. Tu troszkę w dół też. Patrzymy na lagi, czy wszystko jest ok. Jest ok. Może minimalnie tutaj jeszcze tak damy. O, ok. Warto sprawdzić. No i co? Teraz kolejne śruby. Tutaj tak samo zabezpieczymy wszystkie gwinty niebieskim klejem. I ostatnia śruba. Dokręcamy je wszystko na razie luźno. I tutaj kluczem dynamometrycznym wartość ma wskazywać 11. Dobra, mamy 11. No i dokręcamy. Pamiętamy, sprawdziliśmy wszystko, położenie mniej więcej korony tutaj, gdzie ma być wszystko. Delikatnie, powoli dokręcamy. Druga strona to samo. Czyli mamy wszystko dokręcone z taką siłą, jak producent podaje w instrukcji. Ja sobie jeszcze sprawdzę dla świętego spokoju, czy wszystko mi się tutaj zgadza. Ale chlubie olejem. Tu mi się zgadza. Tu tak samo. Super. Następne śruby. I zaraz będzie końcówka. Górna półeczka. Bardzo ładnie wypolerowana. Jeszcze wszystko wyczyścimy i pokażemy. Zakładamy od góry. Powolutku, delikatnie. 3 śruby takiego samego rozmiaru jak w dolnej półce. Półce, koronie. Ja sobie tu zawsze na luźno to wkręcam. Wtedy mam pewność, że gwint elegancko wszystko wchodzi. Nie kantuje się. Tutaj nie będę póki co kręcił kluczem dynamometrycznym, ale też mamy tutaj wartość 11 Nm. Ja je zostawiam luźne, bo tu nie potrzebują być skręcone, gdyż nie jest to włożone, nie będzie póki co włożone do roweru. Została nam ostatnia śruba. Tutaj od strony osi. Też je nie będę wkręcał mocno kluczem, tylko tak luźno, bo nie będzie koła ani nic włożonego. Niepotrzebne jest, żeby tutaj były te elementy napięte. Tutaj mamy ostatni element, czyli oś.
Zakładamy. Też wypolerowana. Proszę tutaj zrobić ujęcie. Praktycznie już gotowy. Zostały tylko naklejki do naklejenia. Całość odtłuszczamy. Mamy wszystko odtłuszczone i w sumie teraz jest najgorszy moment, którego najbardziej się bałem, czyli naklejenie równo naklejek. Naklejki kupiłem w Sticker Studio i zobaczymy jak to pójdzie, ale cholernie się boję i będzie ciężko chyba. Lecimy z tym. Kurde, są tak grube, fajne, prawie jak oryginalne. Weźmiemy sobie papier, szmatkę, żeby nie rysować za bardzo tych naklejek. Delikatnie będziemy w stronę załamania tego, zaokrąglenia bardziej niż załamania. Staram się iść w stronę dołu, żeby nie było żadnych bombli. Sobie tutaj sprawdzę, ok. Boże, już bym chciał to mieć za sobą, szczerze mówiąc. To jest chyba najgorsza rzecz w tym amortyzatorze. Dobra, może sobie go przestawię tutaj bardziej. Już tyle, niewiele zostało. Powoli, bez pośpiechu. Dobra, zobaczmy jak wyszła ta strona. No, chyba jest kozak. Tak, punkt odniesienia, taki protip. Odniosłem tutaj ta fałka do tej fałki. Ale wygląda chyba kozak. Dobra, teraz druga strona. Dobra, jeśli mamy teraz punkt odniesienia, ja sobie w sumiarku wymierzę. Tutaj ile potrzebuję? 8 mm. Z tej strony sobie zaznaczę mniej więcej ołówkiem. Ponownie też odtłuściłem tą stronę. No i co? Teraz znowu naklejka. Znowu trochę stresu. Tak jak widzicie, skończyliśmy renowację oraz serwis Monstera. Dziękuję wszystkim, którzy czekali, bo nie lada wyzwanie. Osobiście dla mnie to było 20 ponad godzin samego polerowania. No, ale efekt, jak widzicie, opłacał się i całe moje starania też. Dziękuję. Jeśli macie chęć, dajcie dzwoneczek, subskrypcję i oczywiście łapkę w górę. No i tyle. Zapraszam do następnej renowacji oraz serwisu amortyzatora. Cześć!